Kamisaraki jilatanaka, kullakanaka, kunjamasipktasa? Kunasa coronavirus usuxa, taqiniruti jiwaystani, ch'ujch'u usukiti, coronavirus uka tuqita yatxatapxañäni. Kawkitsa aka usuxa unstuni? Coronavirus usuxa China jach'a suyuta khaysa Wuhan uka markata unstunixa. Ukhamarakiwa taqi suyunakaruwa purxixa. China, Japón, Estados Unidos, ukhamaraki Perú suyurusa purinxarakiwa. Kunasa coronavirus usuxa? Coronavirus usuxa jisk'a ch'imi laq'unakawa janchi manqhisaru ch'ach'antasi. Ukawa kunksa usuyistuxa, malq'asa usuta, p'iqisa usuta, janchisa lakhantasirjama, samsuñ saniwrakiw puyirtanti. Ukaxa jiwayañarusa puriyarakstaspawa. Ukhamasa achachilanakaruwa aka usuxa sinti usuntayapxixa. Kunjamsa aka usumpixa katjasnaxa? Jaqita jaqiruwa aka usumpixa apkatastanxa. Janch'irtana, thusartana, ukhanakawa katjastanxa. Ukhamaraki usuta jaqinakana yänakapa amnaqtana ukhaxa usuntaraktanwa. Taqiniti aka usumpixa jiwsna? Janiwa, mä qawqhakiwa aka usunakampixa jan walt'apxiti. Ukhamarakiwa jark'aqasiñaxa wali wakisiriwa. Taqiniti usuntañänixa ukhaxa qullall utanakasa phuqsuniwa, qullirinakasa pist'arakiniwa. Kunjamsa coronavirus usuta jark'aqasnaxa? Mayiri, amparanakasa wali suma jariqasipxañäni umampi jawunampi. Payiri, q'añu amparanakasampi jani llamisiñänti nayranaksa, lakanaksa, nasanaksa. Kimsiri, janch'irtanxa ukhaxa amparasampi jark'aqasipxañäni nasasa, lakasa. Pusi, jani markanakaru sarañäniti, sinti wakisiriti ukhaki kuna manq'añanaka alaqt'asiri sarañäni.